Dünyanın en hızlı uçakları neden küçük kanatlara sahiptir? Gelin anlatayım. Lockheed SR-71 Blackbird, NASA X-40 uçağı ve North American X-15 gibi efsane uçaklar yüksek hızlarda uçarken şok dalgaları oluşturur. Süpersonik ve hipersonik hızlarda hava moleküllerinin ani sıkışması sonucu oluşan bu dalgalar ciddi bir sürtünme yaratır ve büyük kanatlar bu etkiyi artırır. İşte tam bu yüzden mühendisler bu tür uçaklarda küçük ve geriye doğru uzanan kanatlar kullanır. Bu tasarım şok dalgalarının oluşumunu azaltarak aerodinamik direnci minimize eder ve uçağın stabilitesini artırır. SR-71 Mach 3.2, X-15 Mach 6.7 ve rekor kıran X-40 uçağı ise Mach 9.6'ya ulaşırken başarılarının ardındaki sır güçlü motorlar kadar küçük kanatların aerodinamik tasarımında gizlidir.